Bien-aimés frères et bien-aimées sœurs, le Seigneur nous a offert un jour de plus. Aujourd'hui, nous allons nous réfugier dans la prière avec le puissant psaume 21, un psaume fort, marquant et victorieux, qui révèle la main de Dieu apportant protection, secours et victoire contre tout ennemi. Dans le psaume 21, verset 8, il est écrit « Ta main atteindra tous tes ennemis ». Ce psaume porte une puissante parole de délivrance, de protection et de réponse venant de Dieu. Même face aux luttes, aux persécutions et aux ennemis, la main du Seigneur demeure ferme, puissante et prête à sauver. Écrivez dans les commentaires votre nom et le nom de quelqu'un qui a besoin aujourd'hui de la défense et de la délivrance de Dieu. Et si cette chaîne bénit déjà votre vie, abonnez-vous maintenant pour demeurer ferme chaque jour dans ce chemin de foi et de prière. Maintenant, répandez devant le Seigneur un cri puissant et sincère. Dieu Tout-Puissant, en cette nouvelle aurore, j'élève ma prière devant toi pour chercher et trouver le repos dans la sécurité de ta parole. J'entre dans la prière pour chercher ta face, pour ressentir le poids de ta gloire sur ma vie et pour m'abriter sous ta protection. Mon âme sait où se trouve le secours, mon esprit reconnaît où se trouve le refuge. Mon cœur trouve la paix lorsqu'il s'incline devant ta force, car ta main soutient, ta miséricorde enveloppe, et ta puissance fait naître la victoire dans des lieux où auparavant il n'y avait que fatigue et affliction. Je crie vers le Dieu fort, vers le Seigneur des batailles, vers le Roi de gloire qui ne perd jamais le contrôle de rien. Dans le psaume 21, verset 1, il est écrit « Le roi se réjouit de la force du Seigneur ». Répand sur moi une foi forte, ferme, vivante et remplie d'autorité spirituelle. Mets en moi un cœur vaillant, un esprit rempli de courage et une âme revêtue de ta présence. J'ai besoin que ta force visite ma vie, qu'elle entre dans mes pensées, qu'elle atteigne mes sentiments, qu'elle restaure mon élan et qu'elle rallume en moi cette flamme qui fait que le cœur reste debout dans les temps difficiles. Ta gloire brise le poids de l'angoisse. Ta puissance renouvelle le souffle, fortifie les pas et rend au cœur la certitude qu'il existe un Dieu vivant qui combat pour moi. Mon Père, je dépose devant ton autel mes rêves qui vivent encore dans l'ombre et dans le silence. Je dépose les batailles intenses que personne ne voit, les larmes gardées. Visite-moi avec ta miséricorde, touche chaque blessure avec ton amour, couvre chaque espace vulnérable avec ton abri, fais briller ta lumière là où il y a de la fatigue. Fais entrer ta paix là où il y a de l'agitation. Fais que ta voix l'emporte sur tout bruit qui tente d'affaiblir ma foi. Je veux vivre sous cet abandon qui naît dans le secret, grandit dans la prière et mûrit tout au long du chemin. Quand ta main repose sur ma vie, j'avance avec dignité, avec espérance et avec la certitude que ta puissance agit déjà en ma faveur. Dieu guerrier, passe devant tout ce qui m'entoure. Va devant moi dans les lieux où je ne suis pas encore arrivé. Garde mes pas, garde ma maison, garde mon repos, garde mes chemins. Lève sur moi ta protection et fais de ma vie un témoignage vivant de ta gloire. Je veux porter dans ma poitrine la marque de ton amour. Je veux marcher avec la force du ciel sur mes épaules. Je veux ressentir ce courage qui ne naît que lorsque Dieu visite l'âme et y répand l'onction, la consolation, la direction et la délivrance. Là où ta main touche, il y a la guérison. Là où ta présence règne, il y a la victoire. Père, arrache de mon cœur tout poids. Répands sur moi un renouveau si puissant que mon esprit recommence à respirer librement, que mon âme recommence à chanter et que mon cœur recommence à battre. J'ai besoin que ta force me relève de l'intérieur. J'ai besoin que ta gloire brûle en moi tout ce qui vole la paix. J'ai besoin que ta miséricorde m'enlace, me soutienne et me rappelle à chaque instant que le Seigneur demeure assis sur le trône, puissant, présent, attentif et fidèle. Ta bonté m'entoure et me couvre. Ton refuge m'accueille. Ta victoire m'appelle à vivre des jours d'honneur sous ta main. Je reçois dans cette prière le courage de continuer, l'élan pour avancer. Je reçois la foi pour regarder devant moi avec les yeux de l'âme illuminés par ta présence. Ma poitrine se remplit d'espérance lorsque je me souviens de qui tu es. Tu es un bouclier pour celui qui s'abrite dans ta présence.
un secours pour celui qui crie avec sincérité, une forteresse pour celui qui arrive blessé devant ton autel. Tu es la gloire de celui qui choisit de marcher sous ton ombre. Rien ne se compare à ta puissance, rien n'égale ton soin, rien ne s'élève au-dessus de ta majesté. Aujourd'hui, je m'unis à ta force, je me cache dans ton abri et je me repose dans la certitude que la victoire commence à naître dans le secret de la prière. Je continue le cœur réchauffé, avec la foi et l'âme abandonnées au Dieu qui sauve, garde, soutient, fortifie et fait fleurir la victoire, là où mon cœur choisit de faire pleinement confiance à ton nom. Répands sur ma vie la douceur de ta faveur, la beauté de ta bonté et la grandeur de ta miséricorde. Ouvre au-dessus de moi les réserves du ciel et fais descendre des bénédictions qui atteignent chaque partie ayant besoin de ton toucher. Apporte l'honneur là où il y a eu de l'usure, apporte le soulagement là où il y a eu du poids, apporte l'abondance là où l'âme a demandé du secours en silence. Tu es le Dieu qui arrive le premier, qui prépare la route, le Dieu qui libère la grâce avant même que mes yeux voient la réponse. Ta présence devance la délivrance, devance la provision, devance la joie. Mon Dieu, source de tout don, je te demande de visiter mon histoire, ouvre des chemins et fais fleurir la dignité. Dans le psaume 21, verset 3, il est dit « Tu le devances par les bénédictions de la bonté ». Je prends cette parole devant ton trône comme quelqu'un qui reçoit une marque du ciel sur les jours à venir, comme quelqu'un qui reconnaît qu'il existe un Père glorieux, répandant son soin avant même que le besoin ne frappe à la porte. Tu connais mon nom, tu connais mon cri, l'endroit exact où ta bonté doit toucher, et je crois que tes mains sont déjà en train de faire venir l'honneur, la paix, les portes ouvertes, la guérison, la consolation et le secours sur tout ce qui m'appartient. Très haut, fais pleuvoir ta faveur sur ma maison, sur mes chemins, sur l'œuvre de mes mains, sur chaque demande présentée devant ta gloire. Revêt ma vie de cette bénédiction qui vient d'en haut et que nul ne peut arrêter. Pose sur moi l'éclat de ta miséricorde. Répands sur mes jours la marque de ton amour. Élève autour de moi ta protection comme une muraille forte et allume sur mon chemin la lumière de ton abri. Je veux vivre sous cette couverture où se trouve provision, repos, direction et sécurité. Je veux expérimenter ta bonté m'entourant depuis les plus petites choses jusqu'aux plus grands miracles, car ton soin atteint les détails, soutient les pas et fait naître un chant là où il n'y avait auparavant que l'attente. Roi éternel, remets entre mes mains ce qui vient de ta volonté, ce qui porte ta paix, ce qui manifeste ta gloire. Libère des bénédictions qui apportent croissance, restauration, qui ouvrent des portes et donnent une joie véritable. Fais reposer ta grâce sur ma vie d'une manière si forte que chaque jour porte l'épreuve de ton amour. Que ta bonté marche devant moi comme une lumière vivante. Que ta miséricorde m'accompagne comme un bouclier. Je veux sentir ta main répandre une huile fraîche sur mon chemin, dissipant tout ancien poids et couvrant ma vie d'un nouveau temps de faveur. Accorde-moi la bénédiction qui fortifie, la bénédiction qui restaure, qui guérit, qui affermit mes jours dans ta parole. Ouvre les fenêtres du ciel sur mon histoire et déverse ce qui vient de ton amour. Il y a des domaines de ma vie qui ont besoin de se toucher abondant, des portes qui attendent ton ordre, des semences qui ont besoin de la rosée de ta bonté. Viens avec ton souffle et fais fleurir ce qui était gardé. Viens avec ta majesté et mets en lumière ce qui a été préparé par tes mains. Viens avec ton soin et répands sur moi un temps marqué par l'honneur, la provision et les signes de ta présence. Mon refuge, je reçois tes bénédictions avec gratitude. Je reçois la faveur qui vient de ton autel. Je reçois la bonté qui descend de ton trône, la part de paix que le ciel accorde à ceux qui se tiennent devant ta face. Fais de moi quelqu'un entouré de ta miséricorde, revêtu de ta grâce, atteint par cet amour qui brise les fardeaux et renouvelle les jours. Là où il y a attente, libère une réponse. Là où il y a bataille, fais descendre la victoire avec ta bénédiction.
Garde-moi sous tes ailes et couvre ma vie de faveur devant les portes, devant les rencontres, devant les chemins qui s'ouvrent à partir de cette prière. Que ta gloire repose sur moi avec force, majesté et beauté. Que ta bonté soit visible dans mon histoire. Que le ciel me visite avec des dons saints, avec des surprises venant de toi, avec des délivrances cachées dans ta sagesse, avec des provisions préparées par ton amour. La bénédiction enrichit les jours, fortifie le chemin, illumine la marche et fait respirer l'âme un profond soulagement devant ta présence. Soutiens-moi par cette bonté qui arrive avant que la douleur ne grandisse, par cette miséricorde qui atteint avant que le poids n'augmente, par cette faveur qui touche ma vie et change la direction de mes jours. Je me place sous cette pluie sainte et je reçois de ton trône l'honneur, la protection, le refuge, la provision, la paix, le secours et la gloire, car tu es le Dieu qui bénit avec amour, qui visite avec fidélité et qui répand sur mon histoire les marques profondes de ta bonté. Et au milieu de tout cela, je crie pour la vie déversée de tes mains, pour la restauration qui vient de ton trône, pour le renouveau capable d'atteindre chaque partie fatiguée de ma vie. Souffle sur moi le souffle venu du ciel. Là où il y a eu de longues nuits, allume la lumière de ta présence et élève sur moi ta gloire, car seule ta puissance restaure en profondeur. Seule ta voix redonne de la fermeté. Seul ton amour visite la vie avec guérison, soulagement et paix véritable. Dans le psaume 21, verset 4, il est écrit « Il t'a demandé la vie, et tu la lui as donnée ». Je m'empare de cette parole, reçois mon cri et libère sur moi ta réponse. Là où il y a eu abattement, répands le renouveau. Ta miséricorde atteint ce qui se desséchait, visite ce qui semblait sans couleur et touche ce qui avait besoin de guérison. Très haut, entre avec ta puissance dans les endroits de ma vie qui demandent du secours en silence. Visite ma santé, ma maison, mes jours. Visite mon âme blessée par des chemins difficiles. Passe avec ta lumière sur tout ce qui a besoin d'être restauré. Enlève l'ancien poids, brise la fatigue prolongée, efface la marque d'une profonde tristesse. Tu es source inépuisable, remède pour la douleur, abri dans les heures dures, secours présent, Dieu fort qui soutient ceux qui viennent devant ta face en quête de restauration. Roi éternel, prolonge mes jours et affermis mes pas dans ta parole. Garde mon existence par ton bras puissant, par ta protection, et délivre ma vie de tout mal caché. Écris sur moi un temps de guérison, un temps de vigueur, un temps de paix abondante, marqué par les signes de ton amour. Je demande avec une foi ardente, restaure ce qui a été blessé, relève ce qui est tombé, rallume ce qui s'est affaibli. Fortifie ce qui a traversé l'affliction. Ta main peut transformer les ruines en témoignages, les larmes en chants, la fatigue en un souffle nouveau, l'angoisse en paix. Dieu guerrier, ton nom porte la puissance de briser les chaînes invisibles, de faire taire les voix pesantes et de relever celui qui n'avait plus de force. Aujourd'hui, je demande un renouveau intense. Je demande la guérison avec confiance. Je demande du secours avec un abandon total, car je sais que ta miséricorde agit avec grandeur sur celui qui se répand à tes pieds. Mon refuge, touche aussi ce que seuls tes yeux connaissent pleinement. Tu vois les marques cachées, les jours de lutte, les moments où l'âme a presque défailli. Tu connais chaque larme retenue, chaque demande gardée, chaque partie de mon histoire qui a besoin de consolation et de direction. Alors viens avec ta gloire, et guéris en profondeur. Viens avec ta paix et mets de l'ordre là où il y avait épuisement. Viens avec ton étreinte sainte et couvre ma vie de miséricorde, de soins, de protection inébranlable. Ta présence a le pouvoir de rendre la joie au jour, la beauté au chemin et l'espérance au lendemain. Que chaque aurore porte les marques de ton soin, que chaque pas soit gardé par tes mains. Que chaque respiration me rappelle le miracle de ta présence me soutenant, me relevant, me renouvelant et me conduisant sur des chemins de paix. Et tandis que ta vie coule sur moi comme un fleuve saint, je reçois la guérison, le renouveau et la restauration sur tout ce qui a été atteint par l'usure. Je reçois ta force sur mon chemin, je reçois ta paix sur mes jours, je reçois ta protection sur ma route.
Sous tes ailes, il y a un abri. Devant ton trône, il y a du secours. Dans ta volonté, il y a la sécurité. Mon Dieu, continue de répandre ce souffle nouveau. Continue de soutenir mon existence par ta miséricorde. Continue de faire resplendir ta gloire sur moi, car la vie donnée par tes mains porte la beauté, porte la délivrance, porte l'honneur et fait éclore un temps nouveau sous ta puissance. C'est ton souffle qui me maintient debout. Je demande délivrance contre toute personne malveillante qui se lève en secret. Dieu guerrier, entre dans cette cause avec ton bras puissant et fais cesser toute œuvre tramée dans les ténèbres. Tu vois le visage qui sourit devant moi et porte un venin caché. Tu connais la langue mensongère, le regard chargé, le rapprochement intéressé, l'amitié feinte, la présence traîtresse, le pas qui s'avance vers le mal. Rien ne reste caché devant ta gloire. Tout plan pervers se défait lorsque ta présence entre sur le champ de bataille. Très haut, lève ton bouclier et entoure mes chemins de murailles de feu. Garde-moi des personnes envieuses, de ceux qui observent en silence pour frapper au moment opportun. Des mains qui offrent de l'aide mais cachent le mal, des voix qui conseillent avec fausseté, des regards chargés de convoitise. Délivre-moi de la trahison préparée dans l'ombre. Arrache de mon entourage toute compagnie dangereuse. Éloigne de ma route ceux qui désirent ma chute, ceux que dérange ta bénédiction sur ma vie, ceux qui se nourrissent de l'intrigue, ceux qui répandent le mensonge, ceux qui œuvrent pour détruire ce que tu es en train de bâtir. Dans le psaume 21, verset 8, il est déclaré « Ta main atteindra tous tes ennemis ». Cette parole est comme une épée levée par le ciel, comme une sentence sainte contre toute méchanceté cachée, comme une protection vivante sur mes jours. Atteins ceux qui poursuivent en silence. Visite ceux qui complotent dans mon dos. Détruis les réunions marquées par la tromperie. Confonds les accords conclus dans l'ombre. Brise les alliances nourries par l'envie. Fais tomber à terre chaque intention perverse. Ta main atteint là où mes yeux ne parviennent pas. Ta justice visite les lieux que personne ne voit. Ton autorité met fin à ce qui a été préparé pour blesser. Roi de gloire, ferme l'accès à toute personne utilisée pour semer la destruction près de moi. Coupe les liens nocifs, rompe les rapprochements contaminés, sépare de ma vie toute présence fausse, toute relation déguisée, toute influence maligne qui cherche à gagner de l'espace par le mensonge et la manipulation. Je te demande une protection réelle, une garde constante, un abri puissant. Pose ta marque sur moi et fais reculer les regards pervers. Fais taire la langue malveillante. Fais perdre sa force au bras levé pour frapper. Fais retourner à la poussière le piège préparé. Ton nom porte l'autorité pour défaire la persécution, faire taire la diffamation, empêcher les attaques et écraser toute méchanceté qui tente de prospérer. Dieu fort, visite aussi les lieux où mon nom a été prononcé avec malice. Passe avec ta vérité sur les conversations cachées, sur les tables où des plans ont été faits pour m'atteindre, sur les paroles lancées pour affaiblir mon image, sur les mensonges répandus pour salir ce que tu as honoré. Lave mon histoire par ta justice. Défends ma cause par ta puissance. Lève-toi en ma faveur et montre qu'il existe un Dieu vivant qui garde ma vie. Celui qui creuse un piège rencontre ta sentence. Celui qui élève le mensonge rencontre ta vérité. Celui qui désire la ruine rencontre ta muraille. Ta présence fait reculer le mal, fait perdre sa force à la menace, fait briser la flèche avant qu'elle n'atteigne ce qui appartient à ta garde. Père Saint, délivre-moi d'une envie pesante, de la persécution, de la fausseté insistante, des relations contaminées, de ceux qui s'approchent pour observer, copier, épuiser, saboter et détruire. Couvre-moi de ton abri et ne permets pas que des mains perverses touchent à ce que tu m'as donné. Garde mes chemins pendant le jour, veille sur mes pas pendant la nuit, ferme les brèches autour de moi, entoure ma maison, garde mes entrées et mes sorties, place tes anges autour de tout ce qui m'appartient. Fais de ta puissance une muraille haute, ferme, sainte, impossible à vaincre par ceux qui marchent dans les ténèbres en cherchant à m'atteindre. Bouclier éternel, élève ton jugement contre toute méchanceté cachée derrière une apparence bonne.
Tu connais l'intérieur de chaque intention, le véritable motif de chaque geste, le désir secret de chaque approche. Mets en lumière ce qui a été caché, montre le visage de la fausseté, révèle la tromperie, expose la trahison, arrache les masques, dissipe les déguisements, fais apparaître la vérité avec clarté, afin que je ne sois pas enveloppé par des paroles douces, chargées de venin. Garde-moi des personnes traîtresses, des hommes cruels, des femmes perverses, des compagnies marquées par les ténèbres, des présences nourries par la haine, l'envie et le désir de destruction. Ta lumière sépare, ta justice révèle, ta main protège. Seigneur des armées, avance devant chaque bataille visible et invisible liée à la persécution. Agis avec puissance contre ceux qui tentent de fermer les portes que tu as ouvertes. Agis avec gloire contre ceux qui veulent éteindre la joie venue de tes mains. Agis avec un feu saint contre toute méchanceté lancée pour blesser, renverser, humilier, affaiblir ou voler. Je me cache dans ton refuge et je te confie chaque nom, chaque visage, chaque situation qui a besoin de ton intervention. Visite par ton jugement ceux qui agissent avec perversité. Empêche le mal avant qu'il n'approche. Détruis l'attaque avant qu'elle ne prenne forme. Lève ton épée et montre que personne ne prévaut contre celui qui est gardé sous ta protection. Fais que toute parole lancée contre moi perde sa force, que toute trame se brise, que toute persécution trouve sa limite dans ton ordre. Répands la délivrance sur ma vie et transforme ce temps en témoignage de ta défense. Je veux marcher en paix sous ton abri, gardé par ta main puissante, entouré de ta gloire, protégé par ta fidélité, soutenu par le Dieu guerrier qui voit, juge, intervient, défend et remporte pour moi chaque bataille menée en secret. Dieu de miséricorde, ta main a atteint là où aucun regard ne pouvait parvenir. Ta présence est entrée dans le lieu caché de ma vie. Et là, le miracle de ton soin s'est accompli. Quand personne n'a perçu le poids qui reposait sur moi, ton amour l'a vu. Quand il n'y avait plus d'abri autour de moi, ton étreinte m'a recueilli. Quand le chemin semblait sec, ta bonté est descendue comme un fleuve puissant et a lavé mon histoire avec renouveau, dignité et paix. Tu m'as vu entièrement, tu m'as appelé près de toi, tu m'as couvert de ta gloire et tu as fait naître en moi une force nouvelle, pure, vivante, marquée par le toucher saint du ciel. Père bien-aimé, béni soit ton nom, car ton soin a été personnel, profond et transformateur. Ton étreinte m'a trouvé dans le silence, m'a entouré de tendresse et m'a affermi sous tes ailes. Il y a eu un jour où seule ta présence a pu entrer à l'endroit exact où ma vie avait besoin de guérison. Il y a eu un moment où seule ta voix a apporté le repos. Il y a eu une heure où seul ton amour a pu rassembler ce qui était dispersé et tout faire reprendre forme. Ton agir a apporté l'ordre, la beauté, la sérénité, la fermeté pour continuer à marcher avec la marque de celui qui a été touché par le Dieu vivant. Seigneur de gloire, le jour où ta miséricorde a franchi toute barrière et m'a relevé avec autorité est gravé en moi. Ta puissance m'a relevé sans violence, sans poids, sans bruit, seulement avec un amour fort, un soin saint, une présence réelle. Tu m'as guéri d'une manière que personne n'aurait pu accomplir. Tu m'as restauré d'une façon qu'aucune parole humaine ne pourrait expliquer. Ton toucher a changé mon visage. Ta faveur a changé mes jours. Ton abri a transformé ma manière de marcher. Il y a une différence vivante en moi, une paix qui porte ta signature, une force née du ciel qui continue de soutenir chacun de mes pas. Mon refuge, il y a eu un temps où le monde est passé sans voir, une saison où aucune main ne s'est tendue. Toi, tu m'as entouré de miséricorde, tu m'as tenu avec fermeté, tu m'as couvert de ta fidélité et tu m'as rendu la beauté que le temps avait tenté d'effacer. Aujourd'hui, il y a une autre posture, un autre éclat, une autre stabilité sur ma vie, parce que tu es passé sur moi et tu as laissé des marques de guérison, de renouveau et de protection. Ton passage a transformé l'atmosphère de mon histoire. Dieu guerrier, ton œuvre en moi a été complète, puissante et glorieuse. Ton agir a apporté l'honneur, a ravivé la force et a répandu sur ma vie un véritable renouveau. Ta présence est restée, a soutenu chaque pas et a fait naître un souffle nouveau sur mon chemin. Tout en moi porte la marque de ce relèvement.
Mes jours révèlent ce soin. Mon histoire proclame la grandeur de ta main qui arrive au bon moment, recueille avec amour, restaure avec puissance et affermit avec majesté celui qui a été atteint par ta faveur. Il demeure en moi le poids saint de ta présence, il demeure la paix qui a fleuri lorsque ton étreinte m'a enveloppé et a apporté abri, protection et dignité. Très haut, continue de répandre sur moi cette force née de ton soin. Préserve vivante la beauté de ce que tu as restauré. Garde la paix venue de ton trône. Soutiens la fermeté qui s'est levée lorsque ta voix a apporté direction et consolation. Fais que ma vie continue de porter ce témoignage puissant de ton amour, car celui qui a été touché par tes mains marche autrement, regarde autrement, demeure autrement. Il y a une marque de guérison sur mes jours, un sceau de miséricorde sur mon chemin, un parfum de renouveau sur tout ce que tu as restauré avec patience, puissance et gloire. Je m'émerveille encore de la manière dont ton amour a tout changé sans briser ce qui devait être traité avec soin. Ta bonté est entrée doucement et, en même temps, avec une puissance capable de transformer tout le paysage de ma vie. Le poids a disparu, la paix a trouvé sa place, la force a recommencé à fleurir, l'espérance a retrouvé une voie, et ce changement porte le nom du Seigneur. C'est ton bras qui m'a soutenu, c'est ton abri qui m'a protégé, c'est ton amour qui m'a donné une nouvelle fermeté. Aujourd'hui, je marche sous cette couverture sainte, gardée, soutenue et fortifiée par le Dieu qui voit le caché et opère des miracles de restauration avec un amour parfait. Et au-dessus de toute victoire reçue, de toute délivrance accordée, de toute porte gardée, reçois l'exaltation qui monte de mon âme vers ton trône. Dieu guerrier, maître de la gloire, source de toute puissance, reçois ce cri livré devant ta grandeur. Toute force appartient à ton nom, tout honneur appartient à ton trône. Toute majesté resplendit dans ta présence. Rien ne se compare à l'éclat de ton autorité. Rien ne s'élève au-dessus de ton commandement. Rien ne tient debout lorsque ton bras agit avec feu, justice et majesté. Aujourd'hui, devant ta face, tout ce que je suis, tout ce que je porte, tout ce que je dépose est remis entre les mains du roi souverain. Au verset 13, il est écrit « Exalte-toi, Seigneur ». Dans ta force. Je dis, et cette parole s'élève dans cette prière comme un encens saint, comme un cri d'adoration, comme une offrande vivante déposée à tes pieds. Exalte-toi sur ma maison, exalte-toi sur mon chemin, exalte-toi sur chaque domaine de ma vie, exalte-toi avec ta grandeur sur ce qui attend encore une réponse, avec ta gloire sur ce qui a été promis, avec ta majesté sur tout ce qui reçoit le toucher de tes mains. Mon cri monte pour t'honorer, pour reconnaître ta suprématie, pour placer devant le ciel cette vérité éternelle. La puissance vient de toi, la victoire naît en toi, la sécurité fleurit sous ton gouvernement saint. Reçois mon abandon total, très haut. Reçois mes chemins, mes rêves, mes projets, mes décisions, les jours à venir, les portes ouvertes. Reçois les projets gardés, les batailles remportées, les semences semées, les fruits préparés. Tout appartient à ton autel. Tout devient meilleur lorsqu'il repose sous la souveraineté de ton amour. Aucune conquête ne peut prendre la place de ta gloire. Aucune bénédiction ne peut être plus grande que celui qui bénit. Aucun don ne peut briller au-dessus de ta face. Le centre de cette prière, c'est toi. Le centre de ma vie, c'est toi. Mon espérance, c'est toi, Dieu fort, refuge fidèle. Éloigne de moi toute confiance placée dans le bras humain, dans l'éloge passager, dans l'applaudissement vide, dans les promesses faites par la terre. Répands sur ma vie une dépendance profonde de ta puissance, un attachement saint, une soif véritable de ta gloire. Garde-moi afin que tout honneur monte vers ton nom lorsque la bénédiction arrivera, afin que toute gratitude se tourne vers ton trône lorsque le miracle fleurira. Garde-moi afin que toute célébration reconnaisse ta main lorsque le jour de la victoire se lèvera. Que rien ne vole la gloire qui t'est destinée. Que rien ne tente de diviser ce qui appartient au roi des rois. Père bien-aimé,
Affermis en moi un abandon mûr, fort, entier, vivant, marqué par la foi et l'adoration. Un abandon qui fléchit les genoux devant ta grandeur. Un abandon qui se repose dans ton soin. Un abandon qui demeure sous ton abri. Un abandon qui regarde vers le ciel et reconnaît ta souveraineté sur la terre, sur le temps, sur chaque cause, chaque porte, chaque bataille, sur chaque victoire. Fais grandir en moi cet amour ardent pour toi, cette faim de ta gloire, ce désir saint de t'exalter au-dessus de toute chose. Mon autel appartient au Dieu vivant, ma louange appartient au Seigneur, ma gratitude appartient au Très-Haut. Reçois aussi ce qui a été accompli, afin que rien ne devienne une idole, que rien ne prenne le trône, que rien ne vole l'éclat de ta gloire. Sanctifie mon chemin par la beauté de ta présence. Couvre mes jours de la crainte sainte de ta voix. Marque ma vie de fidélité, de pureté, d'humilité et d'une adoration véritable. Que chaque pas porte le souvenir de ta bonté. Que chaque réponse révèle ta signature. Que chaque délivrance annonce ta défense. Seigneur des armées, lève-toi avec puissance sur tout ce qui m'entoure et montre, une fois encore, que la dernière parole vient toujours de ton trône. Quand ta main agit, l'ennemi recule. Quand ta voix ordonne, le mal perd sa place. Alors reçois ce cri comme une offrande vivante, comme un abandon sincère, comme une reddition totale. Chaque victoire obtenue sera déposée à tes pieds. Chaque porte ouverte sera consacrée à ton nom. Chaque nouvelle saison sera vécue sous ton autorité. Ma vie restera gardée sous ton abri, soutenue par ta miséricorde, marquée par ta protection, entourée de ta gloire. Exalte-toi, Dieu puissant, sur chaque mémoire de mon histoire. Exalte-toi sur le présent qui se dessine devant moi, sur les jours à venir, avec ton feu saint sur chaque lieu où mon nom entrera, avec ta faveur sur l'œuvre de mes mains. Ma louange s'élève comme témoignage de dépendance. Ton nom est élevé, glorieux, invincible, puissant, saint, éternel. Le psaume 21 porte une vérité puissante. La force qui soutient une vie victorieuse vient de Dieu. Ce psaume parle de joie, d'honneur, de protection, de réponse, de délivrance et de gloire. Mais rien de tout cela ne naît de l'effort humain. Tout commence dans la main du Seigneur. La victoire présentée ici n'est pas le bruit de l'ego, c'est le fruit d'une vie touchée par le ciel. C'est la marque de quelqu'un qui a été visité par la bonté de Dieu, touché par la miséricorde divine et transformé par la présence du Très-Haut. Il y a quelque chose de très fort dans ce psaume. Il montre que le Seigneur n'arrive pas en retard. Il arrive en premier. Avant même que la demande prenne forme, sa bonté est déjà en mouvement. Avant que la bataille ne révèle sa taille, la force du ciel est déjà à l'œuvre. Avant que la chute n'arrive, la protection est déjà dressée. Le psaume 21 révèle un Dieu qui connaît le besoin avant que la voix ne parle, qui connaît le poids avant que la larme ne tombe, qui connaît le chemin avant que le pas ne soit donné. Cela change tout. La vie cesse d'avancer, chargée de désespoir, et commence à marcher sous une couverture de faveur, de soins réels et de protection. C'est une parole pour ceux qui ont déjà ressenti le toucher de Dieu dans des domaines où personne ne pouvait atteindre. Les hommes ont vu l'extérieur, Dieu a vu le caché. Les hommes ont perçu le visage. Dieu a visité l'âme. Les hommes ont entendu des paroles dispersées. Dieu a entendu le silence. Et lorsque la main du Seigneur est entrée dans cet endroit, quelque chose a commencé à changer en profondeur. Ce qui était abattu a trouvé de la fermeté. Ce qui était sans éclat a retrouvé la vie. Ce qui semblait sans direction a reçu la lumière. Le psaume pointe vers cet agir puissant et saint. Le Seigneur touche et relève, soutient et honore, garde et fait fleurir. La puissance du psaume 21 se révèle aussi dans la manière dont il parle de la joie. Cette joie n'est pas superficielle, ce n'est pas une excitation vide, c'est une joie née de la force du Seigneur, c'est profond. Beaucoup cherchent la paix dans l'approbation humaine, dans des réponses rapides, dans des portes ouvertes, dans les applaudissements, dans la reconnaissance. Le psaume pointe vers un lieu plus élevé. La vraie joie naît lorsque la vie comprend qu'elle est entre les mains du Dieu juste.
Quand cette vérité descend au plus profond, le cœur trouve le repos, les jours gagnent en stabilité et le chemin prend une autre posture. La personne continue d'affronter des défis, mais elle avance soutenue par une présence plus grande que tout scénario. Il y a plus encore. Le psaume 21 montre une protection réelle contre des ennemis réels. Le Seigneur entre dans la bataille. Le Seigneur atteint le mal qui a été préparé. Le Seigneur voit ce qui est caché, planifié, organisé en silence. La justice divine ne faillit pas. L'abri du Très-Haut n'est pas faible. La main de Dieu ne perd pas sa force face à la persécution, à l'envie, au mensonge ou à la méchanceté. Cette partie du psaume fortifie profondément, car elle rappelle au cœur fatigué que la défense ne dépend pas seulement de ce que les yeux peuvent surveiller. Dieu garde la vie qui s'abandonne à lui. Dieu entoure les chemins. Dieu déjoue les pièges. Dieu fixe des limites au mal et fait prévaloir son autorité. En même temps, tout le psaume pointe vers une vérité centrale. La gloire revient toujours à Dieu. C'est peut-être l'axe le plus beau de tous. Le Seigneur bénit, relève, protège, honore, fortifie, répond et délivre. La vie comprend alors qui est la source. Cette compréhension produit de la fermeté, elle produit de l'équilibre, elle produit une maturité spirituelle. La personne cesse de vivre attachée à sa propre force et commence à marcher dans une dépendance sainte. Cela apporte du repos. Cela apporte de la sécurité. Cela apporte une stabilité que le monde ne peut offrir. Celui qui sait que Dieu est la source vit avec plus de paix, plus de courage et plus de discernement. Ce psaume accueille celui qui a besoin de se rappeler ce que le ciel est capable de faire. Il accueille celui qui a été touché par Dieu quand personne n'a perçu le besoin. Il accueille celui qui a ressenti la visite du Seigneur dans des jours silencieux. Il accueille celui qui a expérimenté le soin divin là où la main humaine a manqué. Et il fortifie aussi celui qui a besoin de croire à nouveau à la bonté de Dieu sur sa propre histoire. Le psaume 21 annonce qu'il existe une force disponible, une faveur répandue, une réponse libérée, une protection dressée, un honneur préparé pour la vie qui demeure sous la main du Très-Haut. Le message puissant de ce psaume est simple et bouleversant. Lorsque Dieu prend les devants, l'histoire change. Le ciel touche, la vie réagit. Le Seigneur visite, le chemin reçoit la lumière, l'Éternel étend la main, la faiblesse perd son emprise, le roi de gloire répand sa faveur, le chemin reçoit dignité. Le Dieu vivant entre dans la bataille, le mal recule. Le Très-Haut libère la vie, la marche recommence à fleurir. Ce n'est pas une exagération spirituelle, c'est la réalité de celui qui a été atteint par la force du Seigneur. Le psaume 21 est à lire avec assurance et à porter dans le cœur. C'est un psaume pour les jours où l'âme a besoin de se rappeler d'où vient la véritable victoire. C'est un psaume pour celui qui sait que le secours le plus profond ne vient pas de la terre, mais du ciel. C'est un psaume pour celui qui reconnaît qu'il y a eu un moment où Dieu a visité, touché et transformé. Et après cette visite, beaucoup de choses ont changé de sens. La paix est devenue plus forte, le chemin est devenu plus stable, l'espérance est devenue plus vivante. La vie a commencé à porter les marques du soin de Dieu. Quand ce psaume entre réellement dans l'âme, il produit une certitude puissante. La dernière parole continue de venir du trône, la force continue de venir d'en haut, la protection demeure, la bonté continue d'agir. Le Dieu qui a visité est toujours présent. Le Dieu qui a touché continue d'agir. Le Dieu qui a transformé continue de soutenir. Et cette vérité suffit pour relever la tête, affermir les pas et avancer avec paix, courage, abri, protection et victoire sous la gloire du Seigneur. Si cette parole t'a touché, écris dans les commentaires « Dieu m'a relevé ». Je veux prier pour chaque vie qui se relève sous cette promesse. Partage ce message avec quelqu'un qui a besoin de se rappeler que Dieu fortifie encore, honore, protège et transforme les histoires. Et reste ici, sur la chaîne, car il y a toujours une parole préparée pour renouveler ta foi et raviver ton espérance.